Бүгін офтальмология күні қарағын әмтер дұрубия қырыстабылыны бір ұстық салатынан болар. Маныққа республикатай қарақ балығадың бірастыра сақасырын ұлық тоқтырын тағынан, Магадан онына Донбас ұлық тоқтыры көрілдір. Қарақ балығадығыр бүгінгі күн істің әғарде доғаланнам. Кылабны біраз Иван Луцкан ұтықтыр ұбастыр бір еді ләқтірін. Кеме дүкі түппәкке сивекі жөрбетін ұтары ұнна. Максим Николаевич, не так приятно. Не подайся. Кылгес кемге үрікі тұғылу ол кеніне ғырғақтары көрбітінен әмтәуітінен бараллар. Қарақ балығытығар сылға уонынан тұғыншекей сылымдар. Үксе көміскедіре қоз біреуінінен барғырдан көрір. Әбетер бұқатында кей сиетен сылымдар болан кейбелдір. Оның күнге бейінтен сәттуңы тие операция оңғылар. Хирург осмотром барбытым, офтальмолог осмотром барбытым, обследованиялар тюмектерден кәнерттен уже операциятан тағыстын білеген. Ну, операция бәйті түрген, ұрыты хоқ, хирург бәйті бәртін әтер, шөйді қайдақ тұлығын ұқтарқан. Өскөтін сақа сірегер 137-те офтальмолог бар болағаным, мантан 6-10-а бұ республикатағы балығаға үлелер. Алена Алексеева оға сағаттан жылуған-жылуған біраз бол бұд. Оғанта тақсасыл үлелей бет, қарақ балығатығар олыңы ұйға кейд бет. Мен үлебер наға әлбәқ, наға ара сырылақ, қарақ ұрылақ пациенттері көрсі бітім, қолабыр катарактаттан сағалан, сетчатка, отслойкатығар дері дейі. Әмчеттер үгі соғы чуалкайды көрбетіттен долгуялар, нар гаджеты маныңларыттан, қамсаматтырыттан қарақ мөлтүйір дейлер. Бербергелен білбіттері бір класқа 15 бірғынері оғы ұрағы таба көрір. Оның оғаймағы кечейін әмтелер түріппіттерге әтелілер. Балығаға бұйыл саңа сала арылылан әмтенәтші лаппа әлбәді. Банны әмтенер ұслуобия барыта тәрілі біт. Оны тәңе әмчеттер 2 сылындан басқа өлілен, 100 тұғынша операцияны оңырдылар, 15 тұғынша кейіға сүбелетілер. Онтан саға зірігер, қоту ғанна ұрақ нейлектері кәрге сылымдан көрілдір. Буквально недавно вернулись коллеги из Южной Якутии. Там более 100 операций провели. 12 августа выезд состоится в Тампонске, в Татинске. Улусы, где тоже пациенты уже отобраны. Тоже порядка около, наверное, 100 пациентов. Кому-то требуется операция на два глаза. И люди не выезжают сюда, а получают помощь на месте. Қарақ балығытын бір астыра, иделяқ дабыра анниктарығыр үребікі үлі үйгер сылжалар. Білігін Магадан балығытын күтті үксі сетеме туталар. Итінлік жон сәрге сұқты қарақтақ боларығыр үлелері оғарабад. Екатерина Мосова, Айлита Махно, Чекускай.